cancer ini ceng bobagrani instruction by ne sini ketal PM Purna somai tang rokha somai tangnai rongkha sini borong ganang Ananta Deborma borong ganang Robindra Deborma borong ganang Runel Deborma borona tini ceng somai tang rokha ne bicha jit pale teibo or jaga phaiman ja khachini joto EM rok MDC rok tini ceng omo saima ka je phainai salo ceng teibo chini additional ceng je samang tang thaino ceng kaham ke tanglainai chini doctor ceng baglainai Maharaja phaikhang ke ceng doctor baglainai smoothly bahike ceng additional saloknai ama ceng chelainai teba ceng tabo blai problem o tongo chini economically chini fund blai shortage solai tongo aifana ceng state government ni thani ceng raise khainai issue tisanai tani ke ceng barbar na sai tongo je chini additional tabo salary plus development activities ni kuno alada code of account kori head of account kori ni bagai chen problem facing tombo trono musung des khalene joto em kata logno ang hambai rogu boroni samang boroni tangmang bai financial chini ti prasar musung je edisio rang tomani je edisini scheme tomani no sung kaham ke chalok manai khai manai hai hanai ang koito khlaibo borongno ang lamsogo khabai ni lamsogo borongni samang kaham sir department of allocation khaijanai Maharashtra Primary Agolo 24-25 tarikh department allocation khaijanai tabak sujara department allocation khainai kuno kok sada korikho Maharaja phaikhangke jeng sabano department board department onai obo salainai na chini MDC ni Bisingo Kebo Khakoinai Kwrwi boni personal samung ni bagai bo hoito khoroksa kanai phaimali ang khana heba chini Bisingo joto no ek niro joto no nogo jeng koyek din age ni joto jeng chini unity jeng phuno rokha chini thansa phuno rokha jeng media rono bang sanai ni muchugo chini Bisingo joto unity tongkhana kaisa kuchu media ro bono jebabe divide khaimani hai khunungmani bangai ang borokno bun koinani muchugo thansa tongrona ni angthung tani ke boroni personal samung bai borok hoito tini absent ungkhana amo kuno kok ya je ang tini bo kok salaijak joto MDC bai borok joto no sabu ব্যক্তিগত karone tini phaimai hanoi pia bai maximum joto no phaika ek dui jon no bado khangke joto no phaika sir এই যে খরকাম যে EM